Dinas Pendidikan Banjarmasin memberlakukan syarat bagi calon peserta didik baru harus sudah mengikuti program imunisasi BIAN wan sudah divaksin COVID-19. Pemberlakuan ini dinilai memaksa lantaran masih ada sebagian kuitan siswa nang kada mengizinkan anaknya untuk divaksin. Jangan sampai lantaran syarat masuk sekolah harus bervaksin ini maulah sebagian anak kadada nang bersekolah hingga menghambat pendidikan di kota Seribu Sungai ini. Dinas Pendidikan Banjarmasin memberlakukan syarat bagi calon peserta didik baru harus sudah mengikuti program imunisasi BIAN wan sudah divaksin COVID-19. Pemberlakuan ini dinilai memaksa lantaran masih ada sebagian kuitan siswa nang kada mengizinkan anaknya untuk divaksin. Sehingga kebijakan atau syarat bagi calon siswa atau peserta didik baru tingkat SD wan SMP tersebut dianggap sebuah bentuk pemaksaan agar mereka dapat divaksin sebelum masuk sekolah. Demikian dipadahkan anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin Abdul Muiz, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 28 Juni 2022. Politisi Partai Amanat Nasional ini menegaskan, bila vaksin COVID-19 dijadikan salah satu syarat masuk sekolah, tentunya sangat memberatkan mereka lantaran kuitan siswa mempunyai alasan bila anaknya kada mau divaksin. Selain itu, Dinas Pendidikan Banjarmasin harus memahami terbitnya surat edaran nomor 442.12 tahun 2022 tanggal 18 Mei 2022. Karena di dalamnya kada mewajibkan wan menjadi syarat dalam PPDB, namun hanya sebuah anjuran. Menurut Abdul Muiz, belajar itu adalah sebuah kewajiban sehingga harus diprioritaskan. Kada harus dihalangi dengan berbagai persyaratan nang mengharuskan si anak sudah bervaksin. Jikapun kebijakan tersebut mengharuskan, maka Dinas Pendidikan Banjarmasin, ujar Abdul Muiz, harusnya terlebih dahulu berkoordinasi dengan DPRD untuk mendapatkan masukan hingga didapat kesepahaman. Bilanya kada pakai vaksin saya kadada, kada kawa masuk. Itu sama dengan wajib. Sedangkan nang ada ini kan suratnya kan sebenarnya surat edaran. Surat edaran itu adalah tidak diwajibkan, boleh tidak, boleh tidak, boleh iya atau tidak. Karena tergantung anak-anaknya mampu kada untuk menerima vaksin tersebut. Jadi kalau kita mengharapkan sekali, seharusnya lah Dinas Pendidikan itu koordinasi dulu dengan DPRD, adakan rapat. Artinya, nih kami kayak ini nah, mengadakan vaksinasi bagi siswa yang baru. Kalau ini kan ibaratnya tuh kita kada tahu, sedangkan kita ini kan mewakili rakyat nih. Nah, jadi bila keberatan-keberatan sekalinya pada keberatan, kan kita bisa menyampaikan gitu nah. Nah, kasihan lah bagi masyarakat yang ada nang wani, ada nang kada. Karena masih anak-anak, umurnya kan 7-6 tahun aja nya, bayangkan. Nah, sanggup kada menerima obat vaksinasi dengan yang kan vaksin itu obat darat tuh. Abdul Muiz menambahkan, Dinas Pendidikan Banjarmasin harus kembali memahami persyaratan tersebut, jangan sampai lantaran syarat harus bervaksin, maulah sebagian anak kadada nang bersekolah hingga menghambat pendidikan di kota Seribu Sungai ini.